Langlokso Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMS Limited AGM lapen kilik ke parpon. Lamerame Bogajanaro Tumpen Indeng Hini Barla Hirjir Suri Hini Raingkora Hini Farman Reception Committee ke sengpon. Samilangso Mini Stadium Sport Complex talong BJP Montol Committee Tumpen Cerok tau mai kang nipon. Jakong Poni Pai Kebani, Korkanthi constituency ke parlo, Langlokso Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMS Limited Annual General Meeting la pen kele ke pedoponalong insamjin pen pechon pon. Labangso Annual Meeting la pen kele galong akaprek aracari asong pen nomination file ke job dunde da job BJP Montol Committee tum pen kache toy jona tum ansi chedan depin pen alang litum cepahet pon lablo. Bangso kele galong bangkre photum chedan joblot pen cepahet pon lablo. Nonomat ke chairman mate mepu arpu ke pekon pelang nangkeli jia por hutsi cinipon popusi bertarip dono. Bangso annual general meeting ame along BJP Montol Committee ame pu doloi ingti ta meche tongdon ti chingwai don. Lapen election observer Rajan Temong lapen ari sangho tumpen si ingsamjin pen kili ke sai dek pon lapen ke hayang factor certificate ta ron pon. Langlokso Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMS Limited along shareholder Pharo ke thomra proxy ke bra ke thomdo bonsita nomination ke jok dona teng pen sila bangso ang bong pen bangkre phot tuma phansi BOD ingwai poncharle Langlokso LAMS selection ke haipona tuma men lake Bidasing ingti Tumbika Hansiti Kabe Singh Narpi Biswajit Hanse Khorsing Teron Wilson Thangcho Sarsing Timong, Lukhiram Teron, Harsing Rongpi, Sarsing Teron, Joysing Engki, Tuniram Teron, Jiten Ronghang, Bison Hanse, Lapen, Dorman Terang, Alang Litumpen Sinon Kibangji, Langaningkan Po Parmanke, Lang Cari Ponto, Dong Mukakpan Daniel Santemong Report, Malong News. LAMS do, Bangso LAMS, Piniarni, AGM, Aduponlo, Bangso AGM Abangke, Ningkan Foke Choklo, pasi Ningkan Foke Chok por hosi daga bangke election system ben si claim ponlo, si election system ben claim pon pusitame daga bang uncontested bang joye masi, la bang krip hofan bang si, la BOD bang ingwai pon ikchalo. Shareholder bang 373 do. La sonang bong pensi, la bang krip ho, abang putum bang ke ingwai pon ingo. Non tidobom abangke Siri Bida Singh be secretary ke nililo Sukur Singh be lapente non bangkre po member abang potom phana bangke list along sedolang nilila bangke porila bon edet po Jakong ni Faisir Kebani Bogajan Karbi Klabalong Ingdeng Hini Barla akhir bangome Suri Hini ra Ingkoira Hini Farman Tirikama me sengpon Me cepahem popon Karbila merame Bogajan aro ame pu Jameson be me ke phalam te chun bang Karbila merame Bogajanaro ame Roland Rongpia hin pen se pachini pon Aluhiaman pen kachetong don Karbila merame ni hangdon suri longria me ame pu tu sewar terang Karbila merame ni hangdon suri longria me akong chun bang sampre kimi phangcho atiripia me pen Karbila merame akong chun bang joising tokbi lamet pok hogen ingti anparta XEM Jivan Chandra Pathak Abarim Karbiang Termos Council Speaker Longki Timong XEM Karbiang Termos Council Ramsing Tokbi Hampang Klembang Jonasing Pangcho Hampang Klembang Bensing Timong Lapen Perangan Bogajana Long Kithe Gedingatum Chetonggon Bangsutri Kamame Keseng Ponalong Arpu Kipekpon Mepu Borsing Be Dun Mepu Jameson Be Chunbang Roland Rongpi Rapchun Bang Rupsing Rongpi Bidisar Jivan Chandra Pathak Ramsing Tokbi Longki Timong Jonasing Pangcho Alang Lituma Phansi Arpu Pekpono Lasonsi Kaprek Asan Chom Sita Sengpono Lasualong Kiklem Kedam Katora Abedet Nangjipura Chief Patron Surya Rongphar MSC Borjan Constituency Patron Madhurjo Thekial Phukon MSC Bogajan Constituency Lapen Kadom Terangti MSC Suruputhar Constituency Alang Lituma Phansi Arpu Pekpono Hanjalang Sopen Rajit Sarong Report Malong News.
Jakong ni Phai Kebarni Samilangso Mini Stadium Sport Complex di Tiram Holalong Samilangso Development Block ke Parlo Korkanthi Mohamaya Langhin Lapen Nomati Constituency along Kidu kila karada tumuphan Sorkar pen ke Panongpi Pangrum pet Harut Troxira Pokebrapli EMAYG Redefine Katcha House Mesen pen ke Kim ke Pachun Pemi Tekjipura Terok Togame Pedoponsi Long Eke Sompon BLCC Amepu Torot Teron Kecepahem Pupon Bangso Amelong MLA Bidda Singh Inglang Karbianglong Termus Council Chairman Raju Tiso MSC Lunsing Teron MSC Rita Singh Hi MSC Bilu Mohon Khaklare Samilangso Dev Block Video Jurnali Nat Lapen Ongdung BJP Mondol Committee Tumche Tongdun Si Ing Samjin Pen Mei Pichunpon Dong Mukak Pen Daniel Son Timung Report Malong News Pon Foundation Le Sikuri Ahemke Pena Mata Chengmelo Pena Digo Mata Chengmelo Labangke non Akip PMAY Beneficiary to Pan Sanction and Letara Piano Long Hada Hidolo ni Amenga Kidu Community Tuman Kidu Adopan Bametang Anihang Ametang Kimbo Kailo Pulote video office man joint account Kuripo Jei Tamelo Gamsewok Tamela Tumoda Meklempo Anihang Epanadak Jongtune Isia booklet along Sop Toget Isia Hemke Ita Loxi 1,550 Yola Son Toget Total amount 1,30,000 Long cash people Hala Bang Nang Mutamelo Nimutamelo Nekote Tamelo Ninji Tamelo La Kelong to Hempa Tangke to Panke cash people La Banke police may arrest Jetpo La Banke the Don Saro Sop other way from Kana The Pini Bank or kilo so hem Anyam ke a target ke Nane homosti wise committee Da Korkanthi ke Dorok Ba Korkanthi ke 171 Ebanako Nomati ke 63 La Banke Muhammad ke 271 Pulason Dahada Bukle Long Sido Nepal non Vesida Laswating United Khasi People Organization Penominate MSC Kipia Putak Perangkia Mai Ing Islam The Chipaklang Karbi Anglong Lapen Nizang Karbi Anglong Arlo Hakupen ke do Lapen non puanta ke do klung Khasia Kortia Topa nominate MSC Kipi Vek Jipu Dr. Tuliram Ronghang CEM Kaningje Kong Piniarnia Kapre Keche ke Bia Sopan Kipi Dera Jog Jasemet Ningduk Chipaklang Pon Rinti An Parta Khasia Kepe nominate MSC candidate UKP Open ke Jong Pon non Urmiarni si Cingki Cingwai Damji Pakachise ke do pen Patumi Dik Men nominate MSC Semi Padeng Ajai Mek Teglok pen Jasemet Ningduk pen Amri Cintong Press Club Asai Hemalong Perangkia Mai Ing ni Pon Nangkoklo Khasia Khela pen Karibia ke hakwa pisar pusar penta korti pusi cekamlo ke cho ke jon ke do ke thak pen chenglok kate ki hei anda klem dam ra petlo Karibia anglong arlo ke do Khasia khe atum ke Karibia ke do anatuma phanta a iga kleng ason se piniar ni anta hok bon bomlo tangte piniar ni amu mara phan kachelang nangji apor hot ke lang ke pangkrian chot kalisi ke ber sitji kabor ike ke mesen alam the kalide areng ke lokatum bharat kachari bom hot farokresir ke bra thongke bra partially exclude area under Gulf of India ekla pen farokresir ke bra phoke bra si Haikuni, Kretroxi, United Mikir Hills and North Kachar Hill District ke Pathira hut penta Khasia khe tum Karibia anglong arlo dolo la pen indigenous akhe binong lo konat ni pensi ke be puke kali binong Karibia anglong autonomous council piniarni an toxikebra hini arta dotang lo tangte Khasia khe apan kopia joini mate kopi kosona ke matha si ruling party ticket ki PG kali nominate MSC ang hoyan ta pegun edet lo lake non ke dabam Karibia anglong autonomous council kachari atum UKPO apan lamklar P wegangji ASDC CPIML Karibia anglong kachari hut Harokre sirke pra toxike malom Karlin mukte apan forest board chairman peglo Dr. Jainto rong PCEM ki khibo mahot laswang bang party kache tontia jok ASDC CPIML kache thaka hot puthot kwen sten apan forest board chairman peg thulo lason thak thaksi sarkar chelar bom mahot puthot PO sten apan border chairman peg ponlo Dr. Tuliram Ronghang CEM ki khike cheng hot bontame nominate MSC ang hoi piniar nianta Khasia khe apan peg pon pilang nona por hot Khasia khe atum Karibia anglong arlo constituency nerkep along ke do ke thak hemrit thir pamila ke amri chinthong socheng amreng sochen thengta singhason korkanthi lapen lumbajong along che thak jamsita dolo lahai Khasia kortia to aphan la bang nerkep ai MSC atum kelang charia kenang sot kalima munir aphan ka do kawe pangrum pet Suri thongkya voters armudo tanglo lahayar mu atum ke nona ting polotang de jangre so sonsi planglo athi apia pomate Karibia anglong autonomous council pen asap takelang kalana thekpon long lelang
apia puatum jong se asamaratum aphan lana lahon he pulote osamaratum kedo ke thakpen chenglok kama thanta break la khangjang ji la pen langbi sia oke abeng chingtip seroya la saram the nang plang det tribal khema te inglong aswan ki equal right equal opportunity ke long wek nang ji apondo sitami karbi anglong autonomous council kacheriang hoi kangnia to munthi pamera khasia kheta nilma bongso son mathara non ke bang ji arni la to phanta khei kang thema pot ame thang aluna lam do pindeng sompot pen chenglok ki thip ke thengkar klika phe joanta non panta claim bomb bla asila high art and culture anthuse kapangcho ponthuja ja kong pidun pen dora pet thagra pet pen asonte pusi penang kangser kangchap thega tum pen intellectual person tum ningje pon printe wathat lang sopen khorsing teron report Malong News to aprangsi amrichin thong press club apharanki ngachitong tumana phandame aprangsi karompa dirlo nonda bangso pharanki kipa nangkok athike lakuhanlo aprangsi neliye United Khasi People Organization ame khulo lapen ke pu nili arena thu lage bidisar lo lapen pu son thak si pu arbina thu lage amita bidisar lo lapen ke tadak chetong owe kimi somja tum dakdo nasi akenang sot herang ke ame ke phanang kop alam ke lapuhan lo kedam tang arni Karbi Anglong Autonomous Council along nominated MSC Khasi demo phantame kiram tangar ni tame jinghon aga hai Dr. Tuliram Ronghang CM amrichin thonga hawar ke bang pen Khasi dum phantame nominated MSC people wekpo pualang li kaning je pen kiram tangar ni alang li ipon the kre dapat tame yesemet ningduglo setame lansot takalisi non kewang ji ya ni tame alang li nang cerap itu doji kusi non puanta me niltum ningjit hebong no laban ke lason thak si nitum daktar biang long along itu khasi khai lake non herjong pile gitu kali kibe penlei tum dak kewang kali lake ha 1932 aprang pentame itum dak sedolo dak si theding lo nasi non dak tum long ke sa tum do nasi ladak tar biang long along konsen senior kya along itum do nasi hai kadu ke betame muluk mane population tame tum suri thom kap athak do lasi non khasi tum phanta me lada khegang thim kithip kadeng pan chenglok lun tumo lahai tum kang thing lim do lasi labang so ka chara komji phanta me itum UKPO mate United Khasi People Organization tum phanta me labang so central committee pen central committee phanta me nang matha sonte nitum ningarong pen jehopar tugi posinon por itum ninje pono nasi non ada bidisar arang ni tame ninje panji nasi itum adipon sina kardong ini dipai ke bom keluar ni serindiran kor ini dari natupen UKPO mate bidisar ada tupen ini itetheni kenang nili kamatha pon mate nili na tu penalam mate UKPO koi penalam nili ninga klong pen kado babe Karbi Anglong kido Arab akasi tum anapan ninga klong pen curolo ahok tema non kedam tangan anengkan comang mate khasi penaratum apan mate ethnic group lada Karbi Anglong kido hapuri puti penta itum ke pregam da dur stame durapet harapet sakisung biduk ta cecarapet la puson si tek dunobom la pen la puson si jadi tum tumo tumita jadi tum cetan long asia hopet alam bangke kedam tang ana sorkar ka jadi tum na tupen asong hoi pen ta kurun kurun lason alopin pura lo tipon bom lo setame sorkar ne jadi tuma pan kelang kon pe na jaw non pinengan engkan sudini rai tore hini
an bangsa juga pio putot maham pitek tulo la ke hope dalam ke pan kacing hon namate ke klem pon dia pan si mang pon lo cukam amu la pen ke beha bepar la pen ke kaprek kacing tur pon ji pan si la bangsa asong seng pon lo la si nerina tupen ibu damji non ahopet akam klem klelang sedame non kibang ji dari krepo Julai ciklo suri neren kore ini kado gabe pecingrum rapet pen bangso ame pan mate bangso song pan kapitir pon dia pan si kado be tuma panta pacini pon lolo pen ke bangsa ni ke kapitir pon po aku miti lo kasi akenang anak tuma panta pacini pon lo bangsa ni ke cetong lek dia pan kasi kam ongdung setame langsung komite member tum jokta nang cetong dia pan juning di pon lo jadi nak tu didisar nak tu we penta siap ke ongdung malam ne di Allah don Maria tum neli tum kopia pot se karbiang lo arlo kedo khasi people tum la so song ke sing inang ma ke bang akhaya son logri lobong nang ji la pen kacing thur mo na thuta kapa prang po nang dia pansi nilitum na tang so song seng polo la si nilitum na jutang do jubado ilam do ikido son tak si kido kedam la pen kejo kejun beha biparta jokroi pen jongban akenan do apot si nilitum setame nilitum pan kaprek awar snipen nilitum akhaya pan kapacing thur ya pan non kacari pun bom doktor tuliran ronghangalang ya government pen nilitum pan ingin suji pu sinitum kroi pening thelo la pen noni si nili udamintum nilitum khasi people tum kido a homosti nerkiap do amri centhong suceng amreng lumbajong singhason korkamthi lapen suceng dhanta la hei Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.